Wari asi Indonesia-gi Phungga wari amani lawirasi Unsagi Leina Narabi Ningthou Machanupi. Mamangaida lurul hariba lamdamsida yamna singba ningthou ama leirami mahaksi magi praja singna yamna nungsijarami hiram khudingmakta afaba ngakta oirabasu awaba amadi leirami Ningthougi Machanupi asi angang oiringaidagi hauna Unsagi Leinana narami Miyoi kara mayung konungda laktuna magi anabadu fanaba layinglami haira hairaba nupa nupi kayana magi haijaba maungda layinglabasu kana amatana magi anabadu fanba ngamlamde Ningthou Machanupigi fajaba mamai adu angang bake kumna pangthorakpadu nongma nongmagi henjillaklami Ningthou amasung magi imung manunggi misingna Ningthou Machanupina chawkhalakpagi matung inna magi anaba adu pangthorakpa hengalakpadu uraga hena nungsa thirami makhoida nattana prajasingsu warami asigumba anaba asina makhoida sandoraklabadi kamdaugadage makhoida asigumba khudongthiba asidagi kamdauna nanthokadage khalami adubu Ningthou Machanupidubu hatokpa haibasidi oithoklamde Satnabigi matung inna Ningthougi I amabu hatokpa natraga thadokpa haibagi ayaba yathangsu leiramde mamaithangda makhoina Ningthou Machanupidubu torenda langthoknaba haina lepnarami maduda karigumba Ningthouna yadrabadi Ningthou Machanupidubu makhoigi leipaktagi tanthokduna tongana lehennaba honarami Ningthouna magi prajasingi phothapam khangdaba nunanglibadu khanglami maram aduna mahaki mantrina mahaki mamangla leptuna haibadu karimata ngakna thoklamde Iningthouna supnatagi yerum amakhaktanga natraga yerum mayamga karambana hena pambage Ningthouna mantrigi manungda fumlaga ngangliba wangang adu khangladuna hairami ayakti yerum mayam aduna hena pami adu tabadagi mantriduna achauba pong ama sanaba amasung maduda khuchu khulai amadi chahi chuppa chanaba chinjak hapnaba yathang tawrami achauba pong asi baranian kauba torenda thadarami amasung maduda Ningthou Machanupi adu tonghalami pongduda magi mi khara amasung mahaki loinabisu yaurami numit kayani marom pong adu torenda tawduna chatlami mamaithangda phajaba mafam amada thunglami Mafam adugi toren mapalda wajau kauba upambi amasu horami Ningthou Machanupi amasung mahakki misingna mafam adu leinaba lepnarami nupasingna upambi sing adu yanthatlami amasung Ningthou Machanupidugi apikpa yum ama sarami nupisingduna mafamduda phau thaba horaklami Ningthou Machanupidudi magi anabadu adumak naraduna yumduda leirami Matamna chatkibaga loinana fausing adu chawkhalaklami nongma Ningthou Machanupina magi mayumdagi fausing adu yenglingaida angauba achauba iroi amana yumdu tamna lakpadu urami mahakna iroidubu tanthoknaba honarami adubu iroidunadi mangolomda tamna sumsum changsillaklami amasung mahakpu manam namba horaklami Ningthou Machanupidu iroidugi mataududa kibana wantharami Iroiduna magi achauba maraiduna Ningthougi Machanupigi masa adu lekpa horaklami iroiduna mahaki masam mamai makhut amasung makhongsa singda leklami adudagi iroidu tuminna magi umangda hankhirami Ningthou Machanupiduna gyan tarakpa matamda magi masa adu iroigi matin ngakta ngairami mahakna torenda chatlami amasung iroigi anangba matilsing adubu thadoklami Mahakna matilsing adu yamna sengna hanjin thadoklami mahakna thadokpa loiraba matungda mahaki unsasing adu anauba ama hongle haiba khanglami mahakna khurak kunduna isorbu thagattuna khuramlami mahaki loinabasing aduna halakpa matamda Ningthougi Machanupigi ahongba unsasingdu urami mahaki anabadu farabaduda makhoi yamna haraurami Mathangi numita Ningthou Machanupiduna mathanta leiringaida iroi adu laklami amasung makoktagi mafong phawba leklami Ningthou Machanupigi anabadu pungpha pharaba matungdadi iroidu amuk hanna lakhidre tapna Ningthou Machanupiduna leiriba lam adu apikpa samas ama oiraklami Ningthou Machanupiduna lamdugi maharani oirami Ningthou Machanupigi lam asi Ningthou Machanupa aru mololona panba bone kauba lamdugi manung channa leirami bone gi misingna Ningthou Machanupina leiriba lam asidi amukta changlodri
Nongma ningthau machanupa Arumo Lolona mangi misingga loinana sadanba chatlami amasung makoina Barania Turengi manakta leiba asukpa umangdu yaurakpada yamna choktharami makoina khungrang ama yaunaba honarami adubu karimata kanaramde makoina purakpa jinjaksing adu numit kharani lakpada loikhirami amasung makoi aram khauranglami mamai thangda makoina ningthau machanupidugi apikpa yumdu urami Ningthaugi mi kharana mafamduda laklami amasung makoina ningthau machanupini haibadu khangdadana makoina lakminaba ningthau machanupa adu jangalda lambi mangkhre hairami ningthau machanupiduna chanaba chinjak amasung thaknaba pot pirami amasung makoina mafam adu thadoklamdaida chengi chengyom packet ama ningthau machanupiduda pirami aduga hairami aigidi masinatana piningai kesu leijade Masi luragi prajasingna nakoigi ningthau machaduda pirakpa apikpa khudoni matam punamakta isorna nakoibu thaujanbiba amasung mating pangbiba oirasano ningthau machanupa aduna jinjaki packet adu ubada masibu tharakliba nupi adu ningthau machanupini haiba khanglami maram aduna mahakna mafam aduda thuna mak laklami amasung ningthau machanupiduga luhonglami Mahaki lamdu ningthau machanupi lamduga punsilami amasung mafamdu yamna chawkhatlami masigi lam asibu wajo haina khangnarami amasung masigi konungna sangkenda leirami lamdugi misingi chatnabi ama oina makoina angauba iroising charamde karigumba charabadi makoida unsagi leina pakkani haina thajanarami Hauzik Senagi Phungga wari ama amuk haurasi wari asigi mamingna para ama tambiba Mamangaida apikpa khungrang amada lauba nupa ama leirami mahaki machanupa ahum leirami imungdu yamna lairami makoina ayuktagi numidang wairam fawba thabak kanna surami adu fawbada makoigi imungdu fagalakwa ngamlamde Nongmadi lauba nupaduna machanupa ahumdubu kausillaga hairami isasa aikoi asumna leirabadi yararoi aikoina kanna sujarabasu kari amata kanaba fangdre numit kayani marom aikoi ningthi nuaina chabasu fangdre aduna aihakna nakoigi naraktagi ama thangnaba khunda thagi haina leple mafamduda singmi thamba pamba lawyam chaba ama lei Madudagi makoigi machanupa ahaladu hana chatnaba lepnarami adubu numit kharani tungda lawyam chaba nupaduna thabak fajana tawba ngamde haiduna tanthoraktuna mathwai nuaidana halaklami aduga mahaki talabsu karimata firaklamde adudagidi ani suba nupa macha adu amuk chatnaba lepnarami toigum sung ikuidana mahaksu amuk lawyam chabadudagi paisa ama faw phangdana halaklami Lawyam chabadu lindongna sathirami amasung matam punamakta phattaba marauta tawrami ahum suba nupa machaduna lawyam chabaduna tawriba mawong adu karinone haina khalami amasung yamna sauninglami mahakna mapada mahakpu lawyam chabadugi thabak suba chatpa yahannaba hairami adubu lauba nupaduna mahaki machanupa atonbadubu thabak suba chathanbada chingnarami maramdi Machanupadu pungkaktamak chaurami adum oinamak mahak mamai thangdadi yaningda chatkirami ahum suba nupa machadu lawyam chabadugi mayumda sumdring chatlami amasung thabakkidamak hairami lawyam chabaduna nupa machadubu makhoktagi makhong fawa yenglami amasung hairami nang hauzik nayamba ani na ngamdriba adu nangi naraibak yengnaba amuk laklidana irai lainadi khanganu Nupa machaduna mahak honajage hairami lawyam chabaduna amuk hanglammi nang hotnabadi yani aduga ningsinggadaba amadi nang aigi thauda loinamak pangthokadabani nahakna amuktang hek ngamdabada nang aingondagi paisa ama faw fangloi masigi wasi kawganu nupa machaduna mahak loinamak khangle hairami aduna mahak lawyam chabadugi thabak suba horami nong hek nganbadagi numit thaba fawba mahak labukta thabak surami Nongmadi lawyam chabaduna mangonda chingthakta wagi umangda chattuna mahaki sallabadubu pankhalakpada ngairiba wanasing adu pijanaba hairami mahakna nupa machaduda sallabaduda pijanaba wanasing adu makhutna hektanabasu hairami lawyam chabaduna nupa machadubu adumna tawduna mahaki khusuman minamba ngamnagani khalami Mathangi ayukta nupa machaduna sallabadu wagi umangda
ꯍꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟ ꯂꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯅꯕ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯎꯅꯦ, ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ!" ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯟꯗꯨ ꯃꯅꯒꯟꯗꯒꯤ ꯆꯩꯐꯨꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯨꯕ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯟꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ! ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯔꯣꯏ꯫" ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯃꯤꯅꯝꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯅꯥ-ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯃꯥꯡ ꯌꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ", ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯄꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯛꯇꯧꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯃꯅꯥ-ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫" ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥ-ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯅꯥ-ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯗꯒꯦ? ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯃꯤꯅꯝꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ-ꯃꯔꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯈꯩꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕꯥꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯐꯥꯎ ꯂꯤꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯐꯥꯎ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨ ꯁꯤꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Itap tapna nupa macaduna magi mapududa karidamak angawbadona nganglibano amasung lauribano hanglami. Mahakna matau karamna chawkhraba lamdubu yumduda pikhraba thongdu lalaga purakadage hairami. Lawyam sabadu magi wadu tabada ngakjanarami amasung wa ngangba thoklamde mamitta ira chinduna mahakna mahaki thaunadu lauthoklammi. Fatraba lawyam sabadu ahumlak suba magi lausingdu kanaramde madugi matungdadi mahakna laumidugi khusuman minamnaba thauna leiramdre. Fatraba lawyam sabadu ahumlak suba magi lausingdu kanaramde madugi matungdadi mahakna laumidugi khusuman minamnaba thauna leiramde. Sahi loirakpada mahakna mahaki khusuman loina sunaba pirammi. Madugi matungdagidi mahak kanadasu amuk hanna marau tauramde.